Rais wa nthiguru ya Kenya, Ndagitari William Ruto, niitheterete kuumania na mathithio yake ya uchala bamwe ba kiama ba Azimio ya minista kithirikari ekie. Akiaria nteere cia Mboa, Ruto augite ithithia riri akie i njira ya kugwatanithia Kenya na kureta thiri amwe a nthigurune ya Kenya. Neetite ya mbere na kuuga barikio kinya mbere ya mbunge kungwa mauri na ukuluko ya minista bakethira bemutethia bunene ki kuritira Kenya ngui na kuingia mawirane yake kia Kenya. Nwe Anthony Aki, munini wa rais, nwe Rigathi Gachagua noritie Akenya gwika thiri na kugwata mbaru wa minista bara rais arikitie kwithira akiolota utungata ya bura tutaririe mwandiki wetu wa ndeto Anthony Kathinya. Akiaria kiri ndiunga yae ya ntuku inya kaunti cia Mboa, Rais William Ruto ni akathite itagaria riae ria gutara mawaziri bana kuma kibandi ndegana na thirikari, na kuuga ino ni njira imwe ya kugwatithania Akenya bonthe, na kwongera kuuga ona bathithirwe ucunkuni na gwitukwa ni bunge nene ina witikio ati bagatethia thirikari kiri gutumikira Akenya na kuingia mawirane mayo. Juzi nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Tutengane ama tuungane? Wale wanakubali tuungane sote, nione kwa mkono. Ndio sababu hiyo nimesema ya kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. Migambo ino ya Rais William Ruto ikigwatagwa mbaru ni atongoria ba nteere cia Mboa bara barathingatene na rais kiri ndiunga ino. Aitha, gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir, ni arombete Rais William Ruto gutigira nja cionthe cia bara bainyirikire kiri maandamano mama ni ikuliwa na bara bonthe bagwatitwe ni bolisi kurekerwa na mpwi. Yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyazungumza yanahitaji tumpe nafasi akaweze kuyatekeleza. Kumekuwa na hali ya atiati, na mimi nataka nirudie kama vile nilivyosema Watamu, ya kwamba kile ambacho rais wetu anakiona akiwa amekaa, mimi Aisha Jumwa siwezi kukiona kama nimesimama. Na nataka nimshukuru kwa sababu ya kuiweka nchi kwanza kabla mtu mwingine yoyote. Sisi tunashukuru Salim Mvurya, umempatia kazi. Salim Mvurya ni mtoto wetu, si ni hivyo? Tunashukuru Coastal Kingpin Ali Hassan Joho, umeweza kumnominate kama CS. Lakini kwa sababu leo umetuahidi huyu dada yetu Aisha Jumwa naye pia hautamsahau, haki ya Mungu, Mheshimiwa Rais, kwa hilo umetufurahisha, na sisi tunazidi kumwombea pia ndugu yetu Aisha Jumwa, umshike mkono na azidi kupambana na kazi zake na hali yake. Rugendo rwa guthii iguruni ruraihu. Munini wa Rais Rigathi Gachagua na wake ari mathikoni ma ngina wa Mercy Wanjau, mwandiki munene wa kanja ya mawaziri, ni auritie Akenya kugwata mbaru matagaria ma Rais William Ruto kiri ugaruruku bubu bwa kanjo ya mawaziri. I have seen many people, all sorts of analysts and newspaper people and commentators commenting about gains and losses. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Letu tu ni kuomba tufate maagizo ambayo yametolewa na askofu wetu leo, kwamba tuwe Wakenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu. Itagaria riri ria Rais William Ruto aitha ni rikinyitwe kotini, Julius Ogogo wa nkiama ya gutetera gioto kia mwingi akienda gutari bwa Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Oparanya na Opiyo Wandayi kurungamwa ni kiria kuuga gutarwa kwao gukangaratania uruti ngugi bwa bandi ndegani na thirikari. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.